Mi sé pa si ou la fine romarké, mé néna in afèr dan se monn-la, i pas. Nou apèl sa le tan, koi. Ayèr, zordi, épi apré domin. É néna plin zafèr i ariv, i pas. Toultan lé konmsa. I pas. Lé éfémèr, i pas dovan ou é i sava. Sak ou lé, sé pa sa, biensir. Piske lé zafèr i pas. Aou lé la, ou rogard lé zafèr pasé. É sak i pas, sé le tan. Dan se tan-la, néna tout lé zistoir ke ou koné, ke ou la véki, ou lé fine idantifié aou avèk sa. Ou di sa sé ma vi, mon péi, ma mézon, ma voitir. Donk tousa i pas, sé in istoir, mé ou, ou lé la. Tout lé zafèr i pas. Romark bien, zamé ou shanj. Ou pé pa shanjé piske ou lé la. Sak i pas, sé lé zistoir ke ou lé antrinn viv, ou lé antrinn voir pasé. Mé poukoi ou kroi ke ou sé listoir ? Èske sé parske ou la anbark aou dedan ? Ou la zoué le rol de sé zistoir-la, di sa sé ma vi, ou la idantifié aou avèk sa, é apré sa, ou oubli kisa ou lé. Ou oubli ke ou sé zis la prézans ke lé la. Ou voi tout pasé. Ou lé pa la pou aranzé, pou kontrolé, mé ou voi tout pasé. Par kont, si ou lé fine idantifié aou avèk sak i pas, alor ou lé pa kontan parske néna dé zafèr ke ou yèm pa. Parske ou lé fine idantifié aou avèk tout sak i pas. Donk ou vé aranzé, ou vé kontrolé, ou vé fé an sort ke lé a out gou. Mé sa, sé parske ou la idantifié aou, parske ou zoué dedan ke ou lé konmsa. Mé sak ou lé, li vé pa savoir. Li pas. Li zoué pa avèk. Li lé pa inpakté par sa. Mé on diré ke nou néna tèlman labitid de zoué avèk ke nou koné pi sèt fason d'èt ki étid pé, parske nou lé pa anbarké, nout léspri lé pa anbarké avèk lé zafèr di tan. Parske lé zafèr di tan, sé in afèr, biensir, i anbark léspri. I fé zoué aou dé rol. I fé zoué aou in vi ke ou vé aranzé pou èt inpékab. Parske sak i zoué, ébin, ou devien in pèrsonaz, é se pèrsonaz-la, bin, li vé avoir le méyèr. Donk, i fo ke sa vi i resanm a in rèv. Donk, li rèv d'in vi. É li fé an sort ke sèt vi ke li rèv, ébin, i sava ziska bout. I anmèn ali la ou li projèt ali. É sé koi i projèt ? Ébin, sé lé zafèr ke ou koné, sétadir le pasé. Nou projèt sak nou yèm dan léspoir, é apré nou kour dèrièr. É sa fé ke nou lé antrinn pasé avèk sak i pas. Mé sak ou lé, i pas pa. Li lé la. Li lé la. Pézib. Li lé pa anbarké. É kan ou lé la, ou lé pa anbarké avèk rien, out léspri lé an pé. É sé sèlman dan sèt pé-la ke ou pé konsevoir in vi avèk lakèl ou sibi pa. Ou viv sèlman sat néna. Ou zoué pa avèk, ou koné ke lé konmsa, mé sé pa ou. Donk, ou lé la, ou viv an pé. Sa, sé la prézans léspri. Parske tout sak i pas, sé éfémèr. Sé in afèr ke nou la voulu, nou la projeté. Sétadir la pansé, le pasé, lé ni dan le prézan, li la konkokté in afèr dan léspoir, li anvoy laba. É nou tout nou kour dèrièr tousa, parske nou lé ataché a nout pasé é nou vé fé an sort ke le pasé i kontinié. É kan ou lé konmsa, ou oubli d'èt prézan, d'èt la, de voir ke tousa, sé in afèr éfémèr, i pas. É ke si ou sava zoué avèk, ou nora problèm parske ou sé le pèrsonaz ki zoué dedan é le pèrsonaz lé shayté. Shayté dan tout sort de shoz. Donk le pèrsonaz la, li vé aranzé lé shoz pou ke tout i rès an sékirité. É le tan, i kontinié de pasé. É si ou lé avèk le tan, ou lé idantifié o tan, bin, ou va sibir sak le tan i lé. É le tan, sé koi ? Bin, sé lé shanzman, sé léfémèr, sé in afèr ou na poin, ou kroi ke ou néna. É toultan, ou répèt toultan le mèm zafèr, parske le tan, sé in afèr ki se répèt. É out kotidien, i devien labitid, le trin-trin. É akoz sa mèm, nou sibi sa nou viv, parske i ariv é i déranz sat nou la mi anou dedan, parske nou la kréé anou in ti mond konfortab avèk tout sat nou koné, é an fèt, néna in afèr i ariv, i déranz tousa. Parske sat néna la, lé pa vré, é sat i ariv, sé lé fé. Lé fé, ou pé pa aranz lé fé. Ou pé pa dir, si néna in afèr i ariv mintnan, eskiz-moi, mé revien pli tar. Ou pé pa dir sa. Néna in bonpé i éséy. Kan la mor i ariv, i di, eskiz amoin, moin néna ankor dé paz pou fini dan mon liv, dan mon zistoir. Non, gingn pa fé sa, parske sé konmsa. La vi, i ariv toultan dé zafèr, ok, dan le tan, néna dé zafèr i ariv. É tousa, sé remué par dsi-dsou, tousa, é tout la bann i éséy akrosh azot a sat zot i trouv pou mèt azot an sékirité. Sétadir in ti zone konfor ke nou lé bien dedan, mon fami, mon larzan, mon zafèr, é ou vé pa ke sa i shanz. Mé ladan, tout i shanz. Na poin rien lé statik. Na poin rien lé étèrnèl ladan. Tousa lé an mouvman konstan. Sé konm dé vag. Sa pas, sa revien, sa pas, sa revien. É zamé na in afèr lé vré. Tout lé éfémèr. Dan se tan, tout lé éfémèr. Par kont, si ou zoué pa avèk tousa, sétadir ou rès la, ou réazi pa avèk sat néna laba, ou di pa, ah, li devré èt konmsa, sa devré èt konmsa, sa sé pa bien, sa sé bien, sa mi yèm, sa mi yèm pa. Si ou réazi konmsa, ébin, tout suit, ou lé antrin zoué dedan. É kan ou zoué dedan, bin, ou vé éséy aranzé lé zafèr pou ke lé zafèr lé in pé plis a out gou. Mé kisa i fé sa ? Bin, sé parske sé in idantifikasion ke ou la donn aou d'èt avèk sat i pas. Donk, ou lé devenu sat i pas. É sat i pas lé an konfli avèk sat néna. Sat i pas lé éfémèr, é sat néna, sé sak néna. Ou pé pa fé otroman ke d'aksèpté sat néna. É sat néna, sé koi ? Bin, sé sak i pas. Tousa lé la parske nou, lé zèt imin, nou la kréé in monn ousa nou la voulu dé shoz pou èt bien. É la, kan ou lé konmsa, ou oubli ke tousa sé éfémèr. Na rien vré ladan. Sétadir tout sèt vi ke nou la fabriké la, lé zistoir ke nou néna, le dram, la glorifikasion de soi, tout sé zistoir la ke nou fé pou égzisté, nou devien in monn, nou la. Mé tousa lé pa vré. Néna rienk sat lé la, sak ou lé, lé la. Laba, sé pa vré. Ou la donn aou in idantité, é lidantité ke ou la donn aou, lé pa vré. Ou lé pi souvrin, ou apartien a in afèr, lé pa vré. Ou lé pi ou mèm, ou la oublié kisa ou lé. É sat ou lé, sé la, la prézans la. É kan ou lé la, néna in kalm, ou réazi pi avèk tout sat néna. É kom ou réazi pi avèk tout sat néna, alor ou lé an armoni, ou lé an pé. É out léspri lé vidé de tout réaksion ke ou pé fèr pou alé zoué avèk sé zafèr la. Donk ou lé la, ou rès avèk out silans, ou lé ankré dan sèt prézans la, é sé konmsa ke ou pé an sort aou. Parske plis i sava, plis ke tout sat i bouz dan le tan la, i sava anbark demoun fasilman. É si ou aprann pa a fèr sa, a èt la, prézan, é ne pa èt dan la turbilans, in, alor ou va soufrir. Ou va soufrir de ne pa konèt la pé. Ou va soufrir parske ou lé toultan dan le remu-ménaz de tout lé zistoir. É lé zistoir i pas du kok a lann, é ou pas du kok a lann avèk, é ou lé kom dan in tanbour, ou la, ou tourn, ou tourn, ou tourn, ou tourn, san zamé arété. Parske la vi la anbark aou. La vi ke ou néna an fas de ou la anbark aou. Lé zafèr ki pas la, la anbark aou. Le tan ki pas la, la anbark aou. É la, mi di aou, rès la. Parske sé le sèl androi ou lé an sékirité. É kom mi di aou, plis an plis sa va alé, la sékirité la va èt difisil. Sak ou va éséyé de fèr dan sat i pas, ou va éséyé de mèt aou an sékirité, va èt de plis an plis konpliké, parske i sava bouz de plis an plis vit. Le tan va bouzé, le tan mèm i aksélèr, mi diré. É le sèl moiyin ou néna pou protèz aou, pou rès la ousa ou lé, avèk le havre de paix, avèk le silans. Sé ladan ke néna la sékirité. Otroman, nou viv in vi de soufrans. Le monn i sava dan in sans ousa nou lé de pli an pli akaparé par dé shoz, é lé shoz i devien de pli an pli aléshan, parske tout la bann i vé, tout la bann i di sé bien, ou lé sibzigé par lé zafèr. Parske néna in mistèr dedan, ou vé démistifié lé zafèr. Parske néna in afèr, i akapar aou, i okip out léspri, i inoptiz aou, koi. Ou lé dedan, ou vé savoir. É sé sa mi di aou, pli ke sa va alé, pli out léspri sera akaparé. Regard konbien de tan ou pas out tan a regard in ti koushé de solèy zordi. Konbien de tan ou pran pou regard la lune, lé zétoil ? Konbien de tan ou rès trankil ? Konbien de tan ou pé rès trankil san bouzé ? Èske nou koné déza kosa i vé dir rès trankil san bouzé, san èt akaparé par koi ke se soi ? In afèr pou fé. Toultan néna in afèr, in traka, pof, nou rant dedan. Nou lé toultan anbarké. É sa, sé parske tout sa i pas la, i sibzig aou. Sa se pas dan le tan. Le tan, néna linovasion ladan, néna plin zafèr i se pas. Mé sé toultan la mèm shoz. Mé ou kroi ke lé nouvo, ou la, mé toultan la antrinn répété le mèm zafèr. Parske le pasé, i vien dan le prézan. Le prézan, nou konkokt in ti pé, nou modèrniz lé zafèr é nou anvoy sa dan léspoir, an éspéran ke nora kékshoz de myé. Bin donk, nou lé sibzigé par nout prop prozéksion. Nou vé avoir in afèr lé myé. Nou vé kékshoz ki va sorti anou de nout monotoni. Parske plis ke sa va, plis ke ou lé dan in trin, é le trin i kontinié, é sa sé monotone. I arèt pa de répété toultan le mèm zafèr. Ou lé anbarké ladan, ou la. É parske ou lé anbarké, bin, ou pèrd out tèt. Ou pèrd out rézon d'èt. É out rézon d'èt, bin, sé d'èt la, d'èt la, la. La ousa ou lé. Out rézon d'èt, sé sa, d'èt la. Mé pa d'éséyé d'èt sa ou lé pa. Alé zoué avèk zafèr é lé éfémèr. É apré ou regrèt. Parske néna plin zafèr la ariv aou, néna in dram. La vi sé konm in dram. É ou anbark aou dedan, é ou éséy trouv in afèr i sort aou du dram. Mé la ou rès koinsé dan le mèm zafèr mèm, parske le dram ou la dédramatizasion, la bèl vi, lidéal ke ou pé viv, bin, sé la mèm shoz. Sé le dram é la gloir. La romantik istoir ke ou voulé viv, é bin, i sort osi d'in dram, parske ou lé dan le dram é ou vé in afèr lé myé. Mé tousa, sé le mèm bato. Tousa, sé dé zafèr i pas. I apèl le tan. I apèl zordi, domin é yèr osi. Tousa i pas. I pas sou zié. É sou zié sibzigé, ou sava zoué avèk. É la, nou lé antrinn dir, si ou rès la, si ou bouz pa, alor ou va konèt kosa i vé dir la pé. Out léspri sera pa anbarké a zoué in rol dan in éspès pèrsonaz ke ou kroi ke ou lé, alor ke sak ou lé, lé la. Prézans la. Li la pa bezoin de rien, li, sèt prézans la. Li lé la. Li la touzour été la. É la touzour été konmsa. Tout pas, é aou lé la. Mé si ou sava zoué dedan, bin, ou rant dan lilizion, dan sat lé pa vré, dan sat na poin. É ou kroi ke nora in afèr ladan. É alor ou soufr, parske ou rod toultan in afèr, é ou lé ilizioné de kroir ke néna in afèr. É ou soufr parske toultan lé éfémèr, ou pèrd lé zafèr. É ou na touzour léspoir, parske ou lé inoptizé. Nou lé inoptizé parske tout sak i pas. É nou vé gagné in afèr ladan. É na poin rien pou gagné. Tout sat ou lé, lé la, dan sèt prézans-la. Ou la pa bezoin gagné rien, ou lé tousa. Ou lé tout sat ou la bezoin. La pé, la zoi, é la vi mèm. Ou lé la vi. Avèk la zoi, la pé, lord, larmoni. Out tèt lé pa bouskilé la. É tout domoun i rod sa. Mé nou kroi ke lé laba, lé atèr la. La, lé la, mintnan. É la touzour été la, mintnan. Donk tout sa i sava rod laba, ébin, nora de la soufrans. Parske laba néna de lilizion. Na poin rien pou gagné.